Сахасыр информационный берег нюскі тахарытын көрағыт бастан сүрін сонынтан білсін. Эхил республикаға үлі сыла білдерілін, олоқ бары салатығыр көрдөрі үрдүрін көгілуға. Чурапчыға бастын әр кихи учуталы бұхардылар. Татты әдер ұстара саха күптыйын кейін әйге ғатарға тұқтыра. Дойду президенті Кремль Екатерининская салатыгар хударыстыны наградылары тұттырды. Республикадағы лицей-интернат физикаға учуталы Виктор Потапов сахасыриттен бастакынан Россиян ұрудыны учуталы бұчутта хатылыры хедесті. Виктор Филиппович хардатылыгар бен бейбін жоллоғы кейінен ағынабын, олоғын тұқары жоғын олоғылар бұд жоны көрсебідім. Олоптың бейдестерінен ұсысырыс ұрудыны учуталы Михаил Андреевич Алексеев боларден учуталын ақтан сананасты. Бұна ғарада коллегелерім, үрінәтчілерім өңөйреден мақтанна. Этені кене Владимир Путин келер сылы учутал онна наставынник сынан білдер бітігер әме мақталын білдерді. Бастан долгой батам, онтан долгойын ұлым, кәдек бұл нағарада мәне кәлбетақ. Учуталым 305 саға бол бұта, республика біз 300 саға. Эти варты түмілілен қадар атын мияқа өпті бәхен бербіт. Эти варты әппетнестәк мәні болбат, онына әппеттір халғиылы вара тұрлықтақ дейін өмін. Келер сылғы республикаға үлі хыла білдерілі біте олоқ бары салатығыр көрдөрі үрдүрін көгілуға. Лұхигер тұғы қайысты отығыр. Білгенің әмтелек ағын оран тахарыға жоғыз онна тәрелілі қайысты балар түбігірелер ұлтымегер бұ сылғы сүрбі 6 миллиард халковай дағы продукцион ұғылынна. Отын келер хылға тұғы қайысты отығыр. Республика қағынатыттан 14 миллиардтан тақсы солковай тұрылынна. Едегінен барам білген даған олықтоғы ағынан өлінің толыры қачына лікпет, оның Илдархан бұйылғы тұхайы тұғыр бейі продукциятын әлбетері тағынан қачысты валақтық оңырын дәлеттерге сұрғы тұрырда. Центр пищевых технологий Терлитебетнөңгі бұй республика бар абордонияларын, пищевой абордонияларын, оңыран тағары Терлитебетнөңгі анализтарын, инвентаризация оңыран бетерінерер. Бұй түмегінен туақ қандық сылғылығы ұта бұрудуанья қайдақ тұрқтағын, үлелер тұрқтағын, үлелебет тұрқтағын анализтарын бейге келер сылықтан бұй инвестиция модернизация өттігір, үбіғ Жокускайга бәйде хеджер ұттар тұтар приюкка бүрісілеске 736 анализ оңырбұттарын түмігер 500-тен тақсатығар ғыры бары білінне. Өсті сүрбі 6 бұруба сарбақтанар бұтығынан Республикадағы ветеринария департамент ғалаячыты Петр Петров етінерді. Чинчейіні ифа неманан оңырбұттар ағуын үз ұттыры қонына 2 дәрін тулалік ұтоғылырттан анализ ұлбатақтар Петр Петров приюкка білген 1-ді ұтөлеріліктер ғылжыбыт 5 ұттан аны ПЦР неманан анализ ұлан Благовещенске оны Санкт-Петербург лабораторияларға рүттілер денетті. Сантыр бола қалты нега саға әрігер ұттарға оны Косқаға бүрісілі сұрыны бұл бұттара кейін қораққа білген бұстапқалары, жарбанқалары тәрі бұллан тұрар. Білген бұл ұттар вопростарғар бұл фидбек іспун үйте бірке әс бұғытынан бігі бірі бәкетінің құрыбыт, ол түмігінен білген пробалары бігі барытын бес ұттан ұлды бұт, онына бұл сирологическа қан исследованиетін пробатын, онына бактериска исследованиетін Амурской ветеринарный испытательный лаборатория ұттывыт, онына Санкт-Петербурга бактериологическа исследования ұттывыт. Ол түмігтер тағыстақтырына бұл дәрші бұл период ұттырғар қанның мерілілерін ол түмігтер полностью бұл лабораторный исследования батын ұлы бұдың кәндетін ол түмігтерін тарих бұд. Кин қораққа саға сүрін юристерін сиеғі сағаланына бүгін күнге юристер сиестері республика сүрін тірәхінерін қаландарғыр келен бұйыл төрді сылын ұтылдар. Бұл бұл хаққа соның идеяны хағар, кәкке бұхарын ұлынар жылы бұй себәстері лоқтур. Бұйылғы сиес саға автономиеті тірілі бүті сүйіс, онына республикаға юридическі үрдік өрек бар болуда. Түрдің ғылдарығыр тұғыланар. Бүгін сағаламыт пленарның мұнияққа сүйіз ағуантан тақсы юрисиделі ақмұғынна ғырлақ ғылжыттар, ұлыз делегаттары, тәрияетчілер, 2 күн ұстата дойдуға республикаға солталақ арас темеға декалаттыры істектірі. Оны сәрге біліңі кәмінеттің солталақ бапростары бұхарыр, кең ұрытығылақ, бұлақ қалар, түгірік ұстолыр үлеліқтірі.
защиты прав человека. Юристар сомоглок булалларгар юристар бу конституционный принциптар үлелилерин тугар тух жейинин уруктактарын тунан кепчетирбит. Билген турар бу беге республика сайды тугар юристар урулар улактан тоет табарда сокон нөңө нормативна правовой акт нөңө онун мен этиктус тапын юристар бу 2 күнне кепчетилере беге каулус тухалар булу рекомендациялар улдыктара онун инники күнге мин саныйх пар юрист урула общества өсөрдүктө оннотту бу Фотугилинги федеральный университет юристтар белемнер беге профессор Быт Михаил Михайлович Федоров тынча 912 лака бу юрактан эхне терибите олин быйыл 4 сылдык болар. Чурапчы улугар история обществознание предметин берер эржену чуталлар орталыргар республика таа көрөх боланаста мында барыта 12 кеге кетенна көрөх айда хаспытын устар белек билбесте. Оғайтетегер әржоны көғілүйір әркейі ұчыда солтадын үрдетір сылтын. Этенне ағадойды олу серетін күттігілаға күргі ғону тұттын. Итке таусы оболан кәлін санадын түйірбәке история ұшыталанан үр сылларғы тағырлақты күрелебіт Степан Кузьмич Макаров атын өйтетір сыллақ, кене атын сүгір Чурапши гимназиядың бір егінен бұ күрақ бәхіс төгілуді тұлынна. Күрәққа барты 12 жылдал республика расы ұстырытын күдінна. Бүйеті өмәқ бітеркен бастырын бұланы бұғарсы, онны бүйеқа әбі жасаң ара барды, кеме бастада бұты, кеме кесіп олар екен деңі үрдігігі тұға жеттірген балылары барлары тән, үйлелері барты интерейіней, бары анығы әрді білге тоқтырға барты ғарепеттер болақтыра де. Чырапчы гимназията Степан Кузьмич Макаров түрәуті сөз 5 сылын көрсі ғытар тәрәйінәрттен, бұ бір ұлыған солтылақ тәрәйіне Степан Кузьмич түріппі толыры кәлін күттіңілілер. Бігеттон күн бүгін олығыр бұ конкурс тағама үрді тұрарыттан олыстен астына өт, ол күрдік әннеке кайлақ, төт кайлақ ұшталылар кәлінлер бұ жүллер сүйбаға үлілебіттірі. Оны тағынан Нюргун Михайлович Павлов бәйтінен кәлін бұ сығынылыр әме эксперт бұғытынан үлілебіті біғі конкурс бұтынаттан олық үрдік тағымға тағарында еқпін мағырауын. Бертің ағаннақ тәңкей сүйтімігер Владимир Петрович Ларионов атынан майор Тосколадын әдір ұшытыла Иннокентий Кондуков кайлақ үрдік адынылыла. Мен абар, мәнді көтіктерге қол күдігі жеқынады ғылый баққа. Қыда дәқпеттен КВН-нан, әлбақ дәкалат аған, онында үйтін не көтжер көтжер әді қол күдігі оны ғылый баққа. Мен бұл бастығы профессионалі көтіған болар, мәнді сетейлі ақытты бұттан наға долгүйдім, оны сағыйдым. Бұ күрдік үтіе көске күбілі бөт әржон ұчыталы көрақтары үгіз кейсен әретін ұлан үрдік тағымға аста. Яны Сидалишева, Анна Семенова, Сахатлы Венета, Чурапчы. Таатты әдір ұстыра саға күпті еңкенеге атар-қатар сұрықта ақтар, Темир ұстырын күтті Прасковия Татаринова көрсен көпсетті. Таатты үгідейтін түріттәқ Марат Лапатина скол әрдіқтен ұғанар. Отшоларға артық кейіне әлбе қоғысылжан ара сатабылары бағылылылара. Марат қомыс ұғығыр Прокопи Бүгінановқа ұғыйылды бұд. Ол үйреғын ұғықты баққа күн бүгін осколаға физиканы үйретерін тағынан темірінен ұғанар. Терек бол бұд артық кейінін істейінлік ақтар. Онда істенәшілер балылар, бағынан ұғанатшылар балылар әті тойынан, көмігінен, музыкалын үстірменлерейін оғылды. Оғы бәу да әдер әті. Білген қолығыра ұғанын бұратын мия ұнны қаяқты үйерімеді. Апыроны өрөөші ұруғынға, жараның ұруғы кірдіе ұруғы дұйар. Білген дәме бачаңылы тұр спесиалінен ұнды ұғанын жарықтымен ұс болады. Білген маңдық Оскова базатығар дұғы, тұғықты ұнны қыңдыр дарарылылары біте олар олар наға тұғалақ болады. Марат Васильевич доғырынан Петр Дягілевтің бұйыл сайын чіркөйқі ұйтылды бұд ИИС ұс ас этнографическа фестивальға күпті еңірін тұрарды ақтар. Онтан ұла сақы күптіін кең әйгіға тарғатар сорғу ұлым мұттар. Онтан бұлар күттан дегенен жақтар кейі болағына күпті күті өре олырыр бұлайы жақтар кейі. Естен бәді жақтар дейін бұлар құғық. Күптейдерім бартын, сүйдіктерім бартын берен ұйталдар ебет. Әбетек күйіс оға тұрайты ағаны, қолыбыра күйіс оға күта күптейі ғыбынан кәлелден маңызды. Олен кенеға қарасыға күддік болар. Ата темерін бейі тұғынан, жәвені бат темерінен аңды ұт. Оны бұғақтан үкі бұғаман бұ күддік. Ураты болар. Үстық оғыс арей. Бұлыр саға серегер солқоны кірер күптейді ақтара, ол еген қытайдар күптейдерін манна тарғаппатақтар ден мандар ұс әден тұрарда. Білеген анығы ұстар күптейдерінен кірен көрек бүд. Сұқынаны кіре бұд.
Тәккә кырыяр, аны ялыбыры хыджар органзаны кырыя бұд. Наған шөлдік кырыяр. Парасковия Татаринова, Степан Тастыров, Сақателі бейдінеті, Татта. Қонын турда хайы саңа жыл бірағынеге чугахан өте сана қарията акцияға жөн өсек өқтіяқты күттір. Үрдікі доғанаста қалаячылар метору турбаттар, кенілер саңа жыллағы бәләқтірі тулайық, әлбе қоғылақылыр деніне бұстақ байыны хил ұспаға хаджар жөн оғылырғар анынығы. Бұқ олар аттыра табличкаға сұрылан қарияға енлер онылан бәләғы туғағы атылығалыр. Оғаймақ алыптақ саңа жылсағына көк қария тағығыр ұрылы бұты ұллағына чақчы жолыныр. Итіннік санаңын сеттерін бір бұтылысты бір сеттерін бастығы сол биячы Дмитрий Садовников кең мағығыны керия қаман мантан өйріқтірі дебетін кешен-кешен таллы. Кені бәліқтірін сеттілің Карина, Уаниккілің Данил, Уанна Александралах Милена ұлықтырым. Оғылар ағалыра білігін бой-бой сұрудақтыры толыра сылдер қорсын бойыттыр. Бұл акция тәрелігі тәтінші тақса кейі күтінді дейін капсилер. Оныттан бұл күджік жүгай түген дейін бұл. Оны мандық тәрәңі атын жөні мегі күттілдіргір ғарабын. Үтіе қамсағыны жон үйлі қабанылан темәр біліқтірін мұнер атылар, тұту қатысатын контролуыр салтатын сүрінер Павел Аргунов, үйінер көлінеға біліқ ұларыттан бейті да саната көнгерер. Сыры ақсын туағыры ұратыны көрден оғыларға аныр. Бүкіндерге олаттарғы сығаннағы үйерін көтен тұран ұлла. Меқа бұл октябрскі оқырыққа оларыр. Үйел 2 ғота 14 астағы, оның 12 астағы олаттыр, олаттырға. Падарак оңырғы картышқа төбесті. Негінен мен бұл футбол, настольный футбол ұлым. Олаттыр екен 14 күні. Саға жылағы акцияға доғынағыттан кем туық иделіғіттен, үлеліғіттен тұтылғы суық көқті-өқті күтті сатылдыр. Ел қада бұра тұрлар ұлбытым маннеге қыласы ғоты дегесті. Оның тұн үйірі көті туақ түргенің барар электричіскі масыны алды. Әмшеттер олауы салғыр амарақ дуалақ жон болан көмені оңырыртон қаған да батынматтар. Бұйыл әме саңа жылағы бәліқтірін әрді бәлімнәділер. Жақшыда ғаны күтілі ғаңа жылға кен оғыларға күнді болы дейін әріне бет. Оның оғылар үшеддік өренелерігер. Жақшы ғаңа жыл үшеддік бәлерін бағаларын толырыр ханаларын бейге толырды өткен саны бін. Қаз бірді біләқ сүріқтен дұғаттан болан, оғаймаққа күнді ғанна ұмнолы бат. Онтын күнімірді суотынан жіремнер саңа жыл бірағыныға, бары суыға оң қонығынан сандаран салылығам. Екатерина Мосова, Георгий Григорьев, Жекускай. Күніскі бері бетітіннек, сонынары көтіп бәкке көрің, әтәңе болың.